Game 3. Game 3 decision. Game 3 decision. Why nangadakdak, why nangatagak. Pero dagang bulsa gipanghikap kay nangabusagak. Game 3 decision ni ha. Sa atong women bakbakan dire sa Barangay Mabini Gym, Cebu City. 1-1 standing, 1-1 standing. Ang mo champion ani Matik 2-5. Ang sikan 1-5. Serve Ruby. Shout out ko diyang Mark Steven Ruby. River Nile, shout out. Shout out sa kong Philip Taburada. Boss Jana Krabaya, shout out. Richie Tabor, shout out. Julius Rihis, Marilito Dinopol, shout out. Richie Tabor. Ruli Glabog from Dalagit, Cebu, shout out. Kuha pang ila. Ruby. Ruby again. Kuha pang Ruby. Inside. Ruby and Ruby call from Auckland, New Zealand. Shout out sa kong Ryan Soson. Ryan Soson na, shout out. Danilo Makilan Jr., shout out. Carlo Ibarita, Ryan Labra TV o Jack Ibarita. Sir Palanas, Nolan Ibrado, shout out. Ruby, kuhang ila. Gahihang ila. May pagpapatay. Sir, puntos na 4-3. Nawala po sa Bulgo. Sir, Pamela. Net ball. Sir. Ayan. Wana Ruby ila gahiang ila tuang Janis kuang ila wana agoy Janis Janis agin agoy ila gahiya kuha tsambano sa kamot Janis wana Ruby Ruby again inside. For all. Ligas na. Serve. Wana. Ila. Net ball. Side out. Ruby. Kuang alag gahi ang Nancy 5-4 gahi ang Nancy. Serve Nancy. Ruby again lugapak tuang Nancy kuang Ruby hala wana ila
Side. Side. Ruby. Hala. Gahiya mo timbre. Mali. Mali na. Force. Davao Dua ang Team Bulho. Oh, shout out na ni Oh, shout out kong Raymond Gokong. Raymond Gokong, shout out. Dara. Raymond Gokong, shout out. Juma Roma, shout out. Pitik Partner, shout out. Puntos. 7-4. 7-4. Oh, ang makadaog ani mo'y mudaw sa dakong preview. 3K. Ang mabili toke. Charme. Nancy. Allah. Ruby. Ispai. Ruby. Patay ito aksik. Kuha pa. Lindy. Aksik. Score 54. 7-4. Lindy. Sir Blindy. Waksik. Score 5-7. 5-4. Side out. Side out. 7-5. In favor of Team Bulho. Lindy. Tuana. Charmin. Kuha pa. Lindy again. Wana. Janice. Gahiya Janice. 8-5. 8-5. Kapaula tulo. Charmen. Charmen. Janice. Gahiya. Kuha pang Janice. Agoy. Wana. Janice again. Side out. 5-8. 5-8. Side out. 5-8. Serve Charmin. Lo, patay gi-spike ni Ila. Gahi ang Ila gi-spike. Ang score 8-5. Kuha pa. Charmin. Hala Ila. 9-5. 9-5. Joy Luisito. Nabola sumpa ang Bulho. Sir, Pamela. Kuha pa. Wana. Ila. Overhead. J5. Tinunga ang labaw. Tinunga ang labaw. Gahian ng Ila. Ako ng idol si Ila. Linde. Ila. Hala. Kuhang Janice. Charmin. Nancy. Wana. Janice. Side na ba? Janice again. Linde. Tuana. Hala. Gahiya. Kuha pang Janice. Linde. Agoy. Side out. 5-10. Serve Tinang. Patay. Side out. Side out. Side out. J5. Sir, Nancy. Janice. 11. 11-5 para daog ang Team Bulho sa Game 3 decision. Nancy. Kuha pa. Wana. Side out. Wa pa magdaog. 5-11 in favor of Team Bulho. Dubia. Patay. Nancy.
Side out. 11-5 ang score. Para daog ang timbulho ani. Hala. Lindi. Kuha pa tsambahan sa kamot. Daog na. Oh, ang ni champion sa game 3, Team Bulho. Ila, Janice, Nancy. Team Bulho ang ni champion sa game 3.